Les Weltren les Enseignants, Schulrentrée am Fundamental ass de 25. Mai. Den SEW an alt Enseignants begréissen dat, well et wichtig ass, dats no enger langer Fas vun Isolatioun kannerëm ze summen an d'Schul kënne goen. D'Rentrée am September riskéiert och keng normale Rentrée ze ginn. Dufir musse mat déi Rentrée fré genug an dëskeier am Dialog mat de Schulpartner organiséieren. An het den Edukationsminister den Dialog gesicht, da wäre sicher keng so absurd Mesuren fir dës Reprise zu Sterne kom. Mesuren, die deelweis lächerlich sinn, Mesuren, die fir d'Enseignants, fir d'Leute aus de Maison Relais a fir d'Gemengen riesen Opwand bedeiten. Dabei hunn déi aller entretemps erkannt, wie sinnlos den Opwand ass. Und dabei gëtt iwwerhap net no de Besoin vun de Kanner geguckt. Et gedeint gefil net lass, dass et dem Minister justrums geht, fir Recht zu behalen. Den SEW ze Summe am Landesverband huet vun Ufang ugefordert, Klasse net ze splecken an Kanner ze Summen an Schul kommen ze los. Da kaf vun denen 7 Woche fir Summer profitéiert gin, fir schoulech richtig sinnvoll ze schaffen. Die Zeit brächt immer dringend. Der Minister sei Modell vum Splitting vun de Klassen mat enger strikter Isolation vun den einzelnen Gruppen als vun der Räumlichkeiten vum Personal hier nëtz zu realisieren. Da taten die Syndikater aus dem OGBL, die Leute aus den Schulen und aus der Maison Relais betreien, den Minister ganz frei mat gedeelt. Er hat trotzdem 4 ganzer Wochen von der Vorbildungszeit verloren, fir stur unser Modell festzuhalten. An dabei sind Mesuren, die kaum das Gemengen oder d'Enseignants organisiert hatten, op Kopf geheit. Oder so verwässert, dass sie absolut keinen Sinn mehr machen. Gruppen, die an der Schule getrennt gehen, gehen an der Maison Relais zu Summe geschloen. An dat sogar aus verschiedene Klassen. An de Campbell kann Dir vum Moies frei 7 Auer un all ze Summen eng Stunden lang am Haft spielen an op de Schul ufang werden. De Splitting vun de Klassen ass dommert komplett grotesk. Mit Nodeler bleiwen. Den Accueil an der Maison Relais entspricht net de Besoin vun den Eltern, die musssse schaffe goen. Gruppen an der Schule sind ausschließlich nur den Ausschreibungen an Maison Relais gemacht gin, no pädagogische Kriterien kon net geguckt gin. Et misse séier viel Leiit rekrutéiert gin, an en ganz Reihe Kanner gin lo an dieser schwieriger Zeit vun hinnen unbekannte Personen betreit, dat an engem Kader den alles ernstnecht wie Sicherheit vermittelt, vermummt op Distanz mat enger Reihe vu Sicherheitsmesuren, die viele Kanner Angst machen. Diskussion vun der Sicherheitsmaßnahmen am Prekos an der Spielschule huet de Minister ganz einfach gelesen. Sie brauchen kein Mask, kein Distanz. Sie sind jo isoliert. Dabei sind sie net méi an net Manner isoliert wie all die anderen Kanner auch. Dat ganz gëtt so zu fachs. Den SEW huet dofir vun Ufang gefordert Keesplitting vun de Klassen. Kanner sie sowieso net isoliert. Sie dürfen nur der Schul ze Summe spielen, a werden ze Summen an Schul kommen. Ohne Splitting könne mir aber ein gut schulisch Offer machen. Maison Relais kann Kanner optimal betreien, ohne Leid anzustellen, von denen net wees, ob sie der Situation gewusst sind. Me der Minister bleibt stur, a refusiert bislo den Dialog. Dafür hat den SEW zusammen am Landesverband de Premier an die Regierung aufgefordert, seine Responsabilitäten zu holen, an eng Cellule de Crise mit älteren Enseignantsgewerkschaften an dem Civicol aufzustellen, für die kurze Zeit, die bleibt, zu nutzen, für aus dieser Sackgasse herauszukommen.